koniang ha. Kojo nak do, piti nak do deh. Malu, kuliah dulu, bantuan bisnis kan kok do kojo deh. Assalamualaikum. Din. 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 Dumang, Din. Din. Mahal paja pintu singkok urang nak do. Singkok urang. Ah, dang. Eh, wang. Ngang je kalau lo alun. Iyo, Mang. Apo, Din, ah? Din koniang nak do kojo ah. Duduak dulu. Ma. Dalam dulu, ah. Eh, jan dalam dulu lah, nak. Jadi dulu. Boleh duduk, eh. Mana duduk bawah? Iko duduk, ha. Dah, duduak, tenang, duduak, ah. Dek, musi, Kang. Wah, pokak lo. Bolah. Kok sang? Ah, ndak, den nak merokok deh. Baa tu? Yo, ada den koniang bali rokok lo den nak deh. Iko jo dah den, indak do deh, aku jo ndak do deh, koniang den tu pek mari den nyang matonton kok ado kojo deh, Yang. Samo, emang. Samo. Den koniang tu bini dang. Ah, nang kang koniang. Ti banyak kojo senang jo lolon tu ni. Lah minum, Mang. Hah? Lah minum, Mang. Belum lah, Mang. Sila ang kau yang ah. Itu dia pergi ke rumah. Dek lai kawan dokek, kau tentu lah dapek apo dah ni. Apo yang maminta, Bang? Eh, awak ang baritu nah muncuang, Mang. Awak bakawan lah jak sayo kawan sengkek-sengkek kenek-kenek sadang ko, ha. Kawan lai, baritu jo ang. Ah, minum, Mang. Hah? Ayo-ayo nan bawarna lah. Boleh doh. Ah, deh. Hah? Yo, apo? Sam kape, sam kape. Ah, aia cici tu, Mang. Dek pun itu nan muncuang. Tapi bawarna nang tadi. Kalau itu nyo, dah lah mau minum kalau mau dek, ada dek. Den magiang. Ndak. Dan tu lai. Tapi den kecen jo sapo? Sam kape. Mambayia lah, Mang, ya. Ado mambayia lo den, Mang. Payah den kini, Mang. Payah. Kau kape mamboli den nak. Ah, aia dang ni, galon murah ni dang. 40 ni se. Bretong ni duang ni, Mang. Lah sagalo di kan kayu godang, sia rumah godang, ha. Bantu den nan kayu dang ni, ye. Ado bantu ang, tanang se, Kak. Pengonan den, poniang ni dang. Poniang dia, ang kami bini ang, ya. Dak bapiti den ni. Dak bapiti. Dak bapiti. Den ka mancari apo ni, ya? Apo? Ah, urang nan mamboli tanah lah. Tanah ma kang jua? Tanah baserak banyak kang jua. Tanah RT tanah, babangunannyo. Oh, nan kek ruko godang deh. Ah, tu ah. Barang jua. Pikirin kotong kang, poniang den. Koniang, kalau bini ang liak, dek ang jua tanah deh. Ndak. Tu? Nah, nambah amai baru den ni. Samo nyo, Mang, ang, den ang pelelean jo, Mang, mantang den dak sekolah SD lah tamat, ang bodoh-bodoh den ang. Ado ampek ang tu. Bisuak lah, beko, kuat do ang, lo nak bisuak. Kuat do ang cita nare den kecek kang. Tapi apo, Mang? Agiah lah den sangenek persen, Mang, piti nak do deh. Persen a dang. Yo, kalau nampang laku tanah tu agiah lah den persen saketek, Mang. Persen tu dang nyo dak? Piti ndak? Itu masih den piti ang roti jo lah. Pi. Yo. Jadi den nak agiah 1.000 ang tu. 1.000 ang agiah tanah tak bara tu juo bisuak. 1.000 ang. Ah, 1.000 ang. Ya. Mano? 1.000 ketek lah, Mang, tu. Ketek ar, Mang, goreng cieknyo deh. Dapek aia minum jo ado nang deh. Goreng tu sangkuihnyo. Piau ni lagi. Bolar, Mang. Ini kecek bali goreng jo dah dapek tu deh, banyak deh. Eh, ancorian lah den gitu tu. Ah, jadi. Kau den carian ke? Ayolah, den pai dulu. Eh, kau pado ni ka bana? Pai ma lai? Si Kojo lah, Mang, ang ni, yang ni, si Kojo nak dulu yang ni. Nah. Ya. Ya. Ah, assalamualaikum. Apo sih? Ah. Si Udin lah poniang lah dang ni. Nan dah, Bang. Hah? Nah, nah, nah. Ndak bapikia nyo, kalau dijua tanah nyo, nah, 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 nah. Eh, iyolah, antah nyo. Iyo, deh. Awak je nan poniang, eh. Iyo. Urang kayo poniang lah kini ni. Iyo, awak iyo dah, awak poniang lai dek, nak makan ni. Awak poniang ni ka samba nyo. Iyo. Duit maco. Inyo. Inyo dek kayo dah, dek poniang dek anyang ke. Ha. Utang lah banyak segak kiro. Banyak segak utang? Iyo. Inyo kecek apo lo inyo dah ni? Ha. Kecek ameh baru lo inyo. Eh, iyo, eh. Ai, den. Urang kayo tu mah ditu, den. Nak bui cek, tambah lah cek deh. Iyo. Nak bini duo. Isuik, sisuik. Ah, oke. Sa, Jon. Ih, beda ni. Urang, apo dulu, petanak jawi dulu, yang pernah merantau ke Turki. Eh, bilo pulang? Tang sa si Ipul ni, eh. Lai kenal ang. Hah? Kenal. Masa lai ado nan dulu, eh, dulu hitam ni. Iyo. Kami main hitam pakai dulu. Nah, untuk bau. Eh, bau banyak jumpa, yo, urang nah. Nah, tu. Kini lah sukses si Ipul ni. Kami mau di jawi, siko nak, siko. Kami operasi dulu di Turki. Di Turki dulu. Apo tu Turki? Oh, properti. Properti. Iyolah. Sukses ayam, alih batu es ado lah. Itu dah gila, apo lah, ha. Bolehlah kami minum sudah. Cubolah kami piti rantau deh. Ancak juo nyo deh. Ha, piti rantau deh. Dulu kan, di kedai tu. Hah? Jangan mau mai Ipul be yang tu. Tak samo aja. Tak samo, oke, beko. Beko, Mik Pul, sama, be parangai Mik Pul dulu, dah, Iya, dulu. Eh, dulu kini beda dong. Tapi sabuik dah moden ni, nah, ini ndak ado tibo situ lah, tapi utang je lah. Utang je kami. So, kalau lor pakai den ni. Orang kaya, orang sukses di rantau. Oke? Apo? Oke lah. Cik Mik Pul lah. Honda, Honda solang lo gua. Honda, Honda sehat. Tapi Honda kayo, tapi urang rantau biaso bali Honda. Jangan so. Honda, Honda. Honda solang tadi. Foto tipis ko payah lalu lancak kampuang ko. Masuak deh. Masuak deh. Dah. Payah idik gua. Hah? Modalis deh. Eh, idik kontak. Longkang idik. Kontak, kontak idik leh. Aduh, nana apo? Dulu sih sini. Ndak leh, bongak udah sayo lu. Hah? Naik lah. Ada nih. Jan, sik. Hah? Di ma tu jual tanah siko? Oh, siap. Bisnis senang gua. Siapo lai Pak urang tu? Si Udin. Udin. Udin, Udin, Udin. Oh, Udin yang gagap tu? Ah, iya. Waduh, yang mukonyo kayak martabak tu. Ah, iya, bodoh mukonyo. Ah, tu ah. Jak apo sih? Bikin lalek cik siko nak? Iya. Ah, bikin cik siko. Di ma tu tompel tu deh? Ah, di ateh tu, di atehnyo. Nyo poniang. Yo, poniang ni, dek. Sawah ado, ruko ado, dek. Rumah ado, dek. Lengkap, dek. Oh. Nyo re yo urang kayo ti kini malah poniang kan. Piti ni. Ipo tu di ma? Baperangai. Baperangai dulu. Rancak juo, yo. Nak gadih. Oh, tapi pai bali tanah, bali tanah nak gadih. Atau kepala desa nampak tu. Sipa lamo re jadi, Bu. Yo. Yo, ni dek tu lo. Bini ambo di rantau. Bini di rantau. Ko punyo sia tu? Hah? Punyo kami, punyo kami. Tapi ndak, ndak, ndak kato kata, kawin, ah. Wah, dah, dah, dah. Baliak, ka Udin lo, ah. Dengan apo lah, Mak? Ah, ni dari ni lah, bapak dan dulu bersama pasangan masing-masing, nah. Ari, jam 2 lah, ndak? Aci, capek lah, capek lah. Iyo, bia bisa samo-samo pasangan awak. Ah, tope deh. Ah, sudah, Mipul lah. Lah tibo. Jan rusuah, Mipul. Ah. Iko tu? Ah, iyo. Mulai dari siko, mulai dari siko sampai ka Udin punyo Mipul ni. Udin lah kayo. Urang kayo, tapi kini poniang. Kayo juo, Udin nak. Selalu iko jujur dia. Iyo, nak ado itulah. Dia poniang lah kini. Ha. Nyo lah bini. Ah, olah. Lah, ka tambua lah nyo tanah-tanah ni. Itulah. Ha, baleh. Baleh, leh, katuju ni, Mipul, so. Mantap, Mas. Modeko tu, leh. Yo, lokasi modeko, yo. Udin di ma kini, yo? Udin masuak rumah ni. Udin di rumah ni. Lolok di sini tu, yo. Tapi pakai nyo sonang. Tapi nyo si bos. Bos, yo. Kalau bos ni, banyak Mipul, eh. Kalau beda Mipul. Banyak ini. Kau santai tu, gopok muko untuk martabak. Samo Mipul, Mipul tidak sonang, kan, eh? Iya dong. Ah. Biasa orang kaya bebas. Ah, mau beli kau, eh? Ah, iko ko beli di Amerika ko. Hah? Tahu, tahu, dah? Hah? 500 ribu. Weh, mati, Bu. Sepatu buatan Jepang. Kami nak terbeli, ni secabi pakai kami. Ah, iko buatan Jepang lo, nyo. Oh, iyo. Swallow. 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 Itu banyak. Ah. Rumah di mana sini? Rumah. Rumah lah, rumah. Oh, rumah aja lah. Ah. Wah, ke rumah dulu tu, bah. Kami ka karajo lo, stay Mipul beko lah. Sonjo lah beko atau sonjo, jam 4 lah, ndak? Ayo. Ko karajo kini lo? Iyo, ko karajo. Ditolong lo ndak? Lah lamo ndak gua? Mak Ipul lah. Mak Ipul lah, yo. Masa urang kayo kami bawa karajo, yo. Gengsi ni urang kayo. Jadi, apa? Kok muter-muter aku tu kampuang ko, ndak, ndak, ndak. Ah, ya, boleh tu, kau muter-muter kampuang, lamo deh, kampuang ini ko. Kampuang lah banyak perubahan. Ha. Jadi, yo deh. Udin, a karajo kami lo. Hah? Udin a karajo, tanyo Udin, Udin a karajo. Udin. Ya. Inyo jadi pengusaha kini. Pengusaha. Oh, ambo lah lupo kini, ni. Lah sukses ni surang ini. Banyak. Ambo yo togak samo di jalan lah, boleh ndak? Ayo, beko samo-samo. Samo lagi lah. Jam 3 lah nak. Yo, nyo kami surang karajo lah. Itu deh. Yo. Izin lah, Mak Ipol, calo. Calo cak kampuang tadi. Ayo, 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 kami karajo dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.